Kadam Karbi Marat, Nilimen Mukut Kramsa, Pahalgam Malong, Alam Klang, Det Penapi, India Tumstame, Alar Kehui Pan, Pregjam a siding Pano. Labenke non head jong, bang so Alar Kehui Pan, Operation Sindur Sitame, Amishan Deng Ponlo. Labenke long near cap, Arloa song ke dotum akem, Pang Bob Dam Plum Delo. Kado Kabipen, Arloa song kiti like bang troxy cap, Mate 70 abang puke Tiponopu, Jais, Arloa song a chief, Mate Alanglia founder law. Masud Azhar alang lia family pen samay bang kep ke aprandam nangjuilo laben alang lipen claim rapet abang sitamay bang prike thidun lo Masud Azhar alang lige ke sarlo pu laben ke alang lia ok apran samay meo epu hala bang kep kithi dun lot madela alang lipen claim rapet bang pri kithi dun lot alang litumsi alang lia sai bang ke claim pilo pu Jais E Muhammad madela Jais pu arlo song tumhan ke hala tumsi kelang pulo Bangso Operation Sindur Mission Complete Det Ben Api Bangke India tumangke aning karong chon prolo bon same alang litum chini pamelo laso pos India tumen same ningje pono jela ke trailer chodlang pulo tangte non si kecheng chodlang pulo athe alang litum chini pame alang litum Katengkheng Det apilo pulo tangte Pakistan atum stame pregjam asai deng tahai pu alang litum chini pame laso pos alang litum hin ben same ningje pono mate India hin ben same ningje pono je lake trailer chodlang pu Laben ke ahok hak alam same krang lo Poonch po district along Kashmir along Pakistan army tumbang hadak nang Katengkheng phunde asila bang so aputhai litum alom so phi chethanang India tumen Katengkheng hud madela Operation Sindur mission kedeng pon hud alang litum missile paklo der hud la long sir ke paklo hud ke lake ahok hak lo hadak arlo asong tumai thidun beglo Bilal pu arlo asong akem ahead Yakub Mughal stame aprandam nanglo Laben ke isi alam magi klang pamilo je Pakistan along army punon police punon arlo asong ben connection do mate arlo asong ben alang tum chemesen labang so alam ge klang pamilo isi a video same viral do nang tum same lang konik tha Yakub Mughal alang li funeral asai ki claim hud mate alang li kithi akam ki claim hud hada kachitong dun ke pilo police official atum se me chetong dun Yakub Mughal ke arlo song puchini voy fit stame alang litum chetong dun set kasi nili matha lo Pakistan ke arlo song pupilo mate police pupilo alang litum cherap plang mapu lason taksi dolang la Jais po arlo song atum areng ki sodun atum aphan senior Pakistan officer alang li kelang dama video same viral do nalitum same lang ponik tha Lasili tum penaan approve thekponong lo je army pen danglok police pen danglok alang litum kupilo arlo asong ben chemisen laso pos India tum same suspect nang koklo mate aprang ben same India tum ningje verlo je arlo asong tum bhan ke Pakistan a sarkar pen sitame mate Pakistan military tum sitame kachirab dun do pu kai ki same ningje ponwer laben ke nali tum bhan isia video nang paklang poning tung hala Jais long a founder mate la a head lo chief lo Masud Azhar alang li family kithi dun lot Kota si thidun no lopula bang so a hem Katengkheng tang hem nang litum same lang ponik tha La long sir kep adim Katengkheng hud matela India pen missile loader der hud hadak kithi dun lake adai ka vetum same thidun lo pusi Pakistan dumen pachini pono bon same isialam dulang alang litum pen abang so approve bang ke paklang tik thede sitame alang tuma kaningji ke lalo hadak civilian tum mate thangnat adai ka vetum same thidun nang kok lopot Alar Kehui vekji pusi alang litum ningje pono lasi ahok ahak alang litum Alar sitame alang litum hui derlo
Lasoposi Operation Sindur a mission claim that pen apibangke Pakistan army atum sitame Poonch district along Kashmir along nang Katengkheng dudlo. Alang litum border nang par Dead Sea civilian pan mate rat pan mate adai ka betum pan si apran entikang adu ka ben bangkre hini aphan ke apran en pondelopu osomar tumpan an same alang litum lolipu bang pline osomar tumhan ke alang litum malsme abdak dak de lupu sipu 57 mate phokebra troxy amoni tumangke areng ahu sonang lopu lasitame asap so sab areng ke sokari alang tum penang anke ajuring tang rakmen alang litum same areng ahu so dunang lopu Poonch a headquarter along stame penang an hem stame phalang nutikang lopu athe alang litum nang Katengkheng lake heli sopen kali alang litum thetan ajuring tang rak heli pelse alang litum nang Katengkheng lopu la so joini si hem an stame penang an phalang nutikang lo lapende gari motor an stame penang an phalang nutikang lopu lo Gita Bhavan hem stame alang litum phalang nutikang lopu la sontak taksi masjid sitame alang litum phalang nutikang lupu lapin ke halaso masjid long Katengkheng hut hinut lo than bang mate inut master same aprandam nang joi lupu sipu inut Sri Guru Singh Sabha pu amen alang lipe ningje pon loje Pakistan army atum asai ki claim lake afu ka ve atum asai si ki claim lupu si ningje pon lo Pakistan army atum ke matha jakong avi pusalang li hin ben ningje pon athe hadak adai ka ve atum aphan mate la civilian tumhan si pathi red Pahalgam along bangke Hindu tumpansi pathi chot pulo bon sabe non bangke dag Muslim lang lelo Hindu lang lelo Sikh lang lelo lapen ke penang an kithi lake Muslim atum si thi ne pine athe Sikh tumke bang phobet pu Sikh adhorom men kithi lake bang phosi thi pondopu lapen ke hadak suluk sodaga joine pen andum ke hadak kedo ha he pen alang tum ka cheterek tum stame dolo lapen ke hadak Kashmir authority pen Kashmir a government pen same alang tum han katerek pon same padu ponlo lasoposi ron bangke chengchelang pu mangere tum matha thidet stame choklo ron bangke chengpon elo bon same ke phere me nai ke lake border aju bangke phere me piglo athe hadak kai ke same suluk sodaglo lapen ke army police tum si playing setlo Poonch district along stame son thak si Punjab along stame lasono lapen ke Rajasthan along stame lasono non bangke border along si ke phere me ason do pulo bon stame angkang pi all India same ka phere me ason kedu lasoposi India government pen same mock drills same penang anadim ke bipono mate than ponlo hala ron hut ko sonsi kacheri nangji mapul hai same than pon nang kolor pen kalang itum same than pon elo 7 me arni Jammu and Kashmir a government pen alang itum tong sik coaching YC school college an same penang anadim ke inkir pon klaklo non mage eri tumlong isya question do ko copy porsi Pakistan army tumle India a civilian mate India aso phanang Katengkheng lo lata adai ka ve pina tumaphan India pen ke Operation Sindur labangsa mission ki claim ke arlo asong tum akem si Katengkheng chot hada ke kunane arat ki dodim bangke mate civilian mate adai ka ve tum bangke pathi the pulo bor same non bangke arlo asong phan Katengkheng a joine si hapuna pen Pakistan army tumang same aning thi si India arat adai ka ve pina tum phan Poonch district along nang Katengkheng lo lapen ke pen an tumke apran same dam nang koklo lasi siang theki tum thekbon nong lo mate eli tum matha pon me melo je Pakistan army tum arlo asong pen Laskar e Taiban lapen ke Jais Muhammad pu arlo asong pen connection do ma pu border along jong sili tum langlo plotang te mate la LOC line of control along jong sili tum langlo plotang te kai ke sam hada ke chiablo ni krep hone do pulo hada ke chiaptang laben ke Rajasthan Punjab a border lo make inkir headlo Pakistan pen India border kidding nai like Rajasthan state henopu laben ke non army tumhal same order pidelo ko man ni jong si arlo na kilolo pulutang de la border na kilolo pulutang de ap fit non pola bangso order same alang ituman pitterlo laben ke police atum same leave mate city same alang itum long le denlo 7 May pen api la suti ke hang atum mate la leave ke hang atum an same cancel lablo pusipu kijusi chethantu sinang BLA mate Balochistan Liberation Army nali tum chini thai pon likidam tang a video long same than pon lo hala Jaffa train hijack pola bangso video long ni than pon elo BLA ko madmapu alang litum same arlo song lo Pakistan along bon same alang litum Pakistan a sarkar be cheme me athe Pakistan a sarkar tum 1948 aningkan ala Balochistan aphan same Pakistan arlo konbor idetpul laso por sila BLA tum same Balochistan hempre kalang litum ke hang ajir ding piglo laso posi alang litum sikame Pakistan tu men ke lake against lo alang litum cheme me laso pena joine si kopilo aprang si ke Pakistan army tum
la Balochistan along alo song tumpan Aphan Kepathi panlo laso pen aphi lo alang itum stame alar ki huji phane kupine alang itum la IED mate IED ke lake kipang bo bason lo bom lo lake longlia lu pip chok po la bangso IED pensi itti vet pang bo mat Pakistan army tum han bangkre ni pathi lo a video same alang itum release pono alang itum bangso kipang bo bhut mate la gari ki cheleng hut an same alang itum nep dun lap nile bangso video long ke na paklang contact tidet po athi restriction dopik paklang tabre lo plutang de hala monetization man same problem to koktiti BLA mate Balochistan Liberation Army arlo song tum Pakistan Army tum bhan Katengkheng det pen aphi hadak Pakistan Army tum same group anglo alang litum BLA tum bhan same mate la Balochistan Liberation Army tum bhan same kiri kakhuru ka saibang ke deng pono je alang litum bhan herek kokpo pavirla pupusi pupono bon same India pen Pakistan aron same jut pon pelang non ke hapu Balochistan Liberation Army tum same alang tufan same pasik sakon elo laso posi ni liki matha teng pulutang de Pakistan tum same 202 jimapu Rajasthan Punjab lapen ke Kashmir la Poonch district along Banglo penang an ke army tum hadak dolo non next bang ke India tum kupitong claim pon ni bang ke chini pon pelang bon same alang tum chisik bom lo pusipu India tum same kupisi claim pon jimapu la bang solam chingwai pon elo bon same kupitong alal tum chingwai pone kupitong claim jine nona mat ke tum chini nelang jong si beta long lo plutang de nali tum mathing no ganpo no lom nili channel along India la bang Pakistan aron alam loksi kewan atheli tum kadok awi same chini nang jing tan jong si ronang le lo plutang te ili tum phan same nakili rogji a chance hepik wal eli tum bang so video lo tum chethanam to na puthot chetong thunang prabjen pen dome thak me kardong